pagi saya dengan perawat Novreski akan melakukan fisioterapi dada untuk ibu dan batuk efektif. Oke Bu, ada gangguan di saluran pernapasan? Iya, saya ada keluhan di bagian dada dan di pernafasan saya. Ibu bisa menyebutkan nama ibu sambil saya melihat gelang data ibu. Charlene 2708 1997. Iya, dari Kilo. Bu, saya akan melakukan fisioterapi dada kurang lebih 5-10 menit. Apakah ibu bersedia? Iya. Ibu, saya untuk diri ya. Ya, ibu sambil menunduk ya Bu. Ini sih Bu. Nah, saat ini saya akan melakukan auskultasi untuk mendengar di mana letak ada sekret ibu. Ya, saat ini saya akan melakukan auskultasi untuk mendengar di mana letak sekret ibu. Permisi ya Bu. Sambil saya melakukan auskultasi, ibu tarik nafas ya Bu. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Ya, saat ini sekret ibu berada di lobus kiri bagian atas ya Bu. Saat ini saya akan melakukan vibrasi atau menepuk-nepuk bagian belakang ibu agar sekretnya bisa menjadi hancur di dalam ya Bu. Setelah saya mendapatkan sekret ibu, saya akan melakukan vibrasi atau menepuk-nepuk belakang ibu. Apakah ibu bersedia? Ini untuk menghancurkan sekret ibu yang ada di dalam ibu. Saya akan melakukan vibrasi untuk nah Bu, saat ini saya akan membantu ibu untuk melakukan batuk efektif. Apakah ibu bersedia? Iya. Oke Bu, ini ada tiga kali. Saat pernapasan pertama sampai ketiga, yang ketiga ibu tarik napas lalu buang sekretnya ya Bu. Oke Bu, peluk ini Bu, peluk ini. Oke ibu tarik napas 1, 2, 3 hembuskan. Tarik napas 1, 2, 3 hembuskan. Tarik napas 1, 2, 3 tahan dan Bu batuk Bu, buka maskernya, batuk Bu. Oke Bu. Sudah. Nah, batuk efektifnya sudah Ibu. Apakah masih ada rasa keluhan di bagian dada dan pernapasan Ibu? Tidak. Oh, terima kasih Bu. Ibu boleh kembali ke posisi tidur. Sebelum saya balik ke ruangan saya, apakah Ibu ada pertanyaan atau keluhan? Terima kasih ya Bu atas kerjasamanya. Kalau ada keluhan atau apa, silakan panggil saya di ruangan saya ya Bu. Oke, terima kasih Bu.